27. E tu ena lomadonu ni tutu ni cina, e tu ena lomadonu ni soqosoqo lotu e vitu na luvena. Na luve ni tamata. Kevaka sa tu vei kemudou na luvena, sa tu vei kemudou na bula. Kevaka sa tu vei kemudou na luvena, dou sa na qai sereki vakaidina. Dou sa raica? I ke, ena loma ni soqosoqo lotu e vitu, e tu i lomadonu ko na luve ni tamata, ko na luvena. Okay. Se bera ni tou raica yani, tou raica tale mada dua na ivakatakarakara, na cava e vakatakarakarataka na isoqosoqo lotu. Niu sa lomani kemudou sara me vaka na loloma ni Kalou, niu sa musuki kemudou vua e dua me watimudou, meu vakaraitaki kemudou vei Karisito e dua na gone yalewa savasava. Raica na kena vakapalagi e totoka. Vei kemudou na isoqosoqo lotu mai Korinica, for I am jealous over you with godly jealousy, for I have espoused you to one husband, that I may present you as a chaste virgin to Christ. Kemudou mai Korinica, kemudou vaka na chaste virgin. Au sa musuki kemudou tiko vei Karisito me watimudou. Tou sa qai raica oqo. Na kalokalo e vitu, sa i koya na talatala soqosoqo lotu e vitu. Na tutu ni cina e vitu, na soqosoqo lotu e vitu. Na yalewa tale ga e vakatakarakarataka na soqosoqo lotu. Na yalewa e okati kina o iko vata kei au daru dabe tu ena siga nikua, kedaru tale ga na isoqosoqo lotu. Ia tou na raica na vuli keitou na cakava ena mataka nikua. Na tutu ni cina e vitu, sa i koya na soqosoqo lotu e vitu. Na yalewa e vakatakarakarataka tale ga na soqosoqo lotu. Keitou na raica. Ke physical structure, se o iko na vale tabu, se iko na vale lotu. Kaya tiko na imatai ni Korinica wase 3 kei na wase 6. Dou sa sega beka ni kila ni dou sa vale ni Kalou? Tou sa qai raica ke, kevaka e vale lotu eda lai lotu kina, e physical structure, o Jisu me kena center, me tu i lomadonu o Jisu. E yavu. O koya na cornerstone, o koya na vatudei e taura vata kece tu na vale ni lotu. Io, ke ko yalewa, ke ko e dua tabu yani turaga se marama, iko tale ga na soqosoqo lotu. O Jisu e dodonu me tiko i loma. Me center ni nomu bula, me center ni nomu rai, me center ni nomu veiqaravi. E? Koya keitou raica tiko nikua na vakasama bibi. Koya ga tu vua na luvena, e tu vua na bula. O koya ga tu vua na luvena, sa sereki, sa sereki vakaidina. Koya oqo tou mai raica tiko nikua na iyaloyalo ni soqosoqo lotu e vitu. Ena gauna ya na soqosoqo lotu e vitu mai na Esia Lailai. Tekivu ga mai vei Efeso. Efeso, dua ga na leqa au raica vei iko, iko sa biuta na nomu loloma taumada. Lai lako sara na ikalima ni soqosoqo lotu vei Sariti. Sariti, sa camu wale ga na bula, ia ko o sa mate ga. Filadelifia, sa tu ga vakalailai vei iko na kaukauwa. Leotisia, o sa sega ni katakata se batabata. A dua na cakacaka levu. Rai mai o Jisu ki na loma ni soqosoqo lotu nikua. Sa da biuta na noda loloma. Da sa sega ni raici ira na yada. Da sa sega ni raici ira na luve ni yali. Iko na raica ni ko sa cakava ya, sa na sega ni vinaka cake na nomu bula vakalotu. Sa na lutu sobu ga, raica qo. Au tekivu ga mai na noda biuta na loloma, ko dodonu me yavu ni noda rai, me yavu ni noda bula vakalotu, me yavu ni noda veiqaravi ena loma ni lotu. Ni da sa biuta ga na loloma taumada, sa na sega ni qai daumaka cake, sega ni qai vinaka cake na noda lotu se na noda qaravi lotu. Sa da yacada wale tu ga na bula, ia da sa mate. Sa yacada wale tu ga na lotu ni Kavitu. Sa yacada wale tu ga na vakasigatabu, keda vakasigatabu na Kavitu. Sa yacada wale tu ga na ka keda cakava. Eda sa mate ga. Ya na vuna masu kina o Paula ena Roma na wase 10, au sa masu ena vukudra tale ga na Isireli me ra bula. Era lomakatakata tu vua na Kalou, e sega vei ira na yalomatua, sega ni vei ira na knowledge. E? Kevaka eda lomakatakata tu ena vuku ni qaravi lotu, era ni yacada wale tu ga na bula, ia eda sa mate tu ga. Filadelifia, sa tu ga vakalailai vei iko na kaukauwa. Kila, ke me vale dua na igu levu sa mai yali, dua na kaukauwa levu sa mai yali. Sa vo ga vakalailai vei keda na kaukauwa. Ni mai dola tale na valenilotu oqo. Na irairai ga ni soqosoqo lotu a raica o Jisu sa dina sara ga vei keda. Ena loma ni lotu vaKarisito sa sega ni katakata se batabata. Sa tu ga vakalailai vei keda na kaukauwa. Sa yacada wale tu ga na Na bula eda sa mate ga. Baleta na cava? Na rai ga mai na Kalou sa sega vei keda na loloma taumada. Eda lomana kina na noda, na Kalou ena vuku ni nona vakabulai keda taumada. Ena vuku ni ituvaki ni soqosoqo lotu. Au sa vakaraitaka oti, o koya e dodonu me tu i loma, e? Ko sa tu vua na Luvena, sa tu vua na bula. Ko sa tu vua na Luvena, dou sa na qai sereki, dou sa na qai sereki vakaidina. Ia ni laurai yani na isoqosoqo lotu, physical structure, vata kei keda vakatamata, keda irairai qo. Raica, sa tu ena mata ni katuba ka tukituki, kevaka e dua sa rogoca na domoqu e dua na tamata ka dolava na katuba, au na curu vua, ka yakavi vata kaya, ka na kana vata kaya tale ga kei au ko koya. I vale ni lotu, physical structure, so iko kei au kedaru vale ni lotu tale ga, kedaru sa raica oti. E tu i vei o Jisu? E tu i lomadonu, e yavu ni nomu bula, e turaga ni nomu bula o koya se sega? Ka vakaloloma ena ka e vakadikeva o Jisu. Eda rawa ni lomakatakata tu me vaka ira na Isireli, na Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou. Eda lecai ka, we lack knowledge. Baleta na yavu e koya e dodonu me biligi keda na Turaga. Ia ni sa kune o Jisu na noda bula, ena laurai vakacava o Jisu na noda bula? Me bula vakacava? Ena sega ni lako sara ga mai physically o Jisu me vaka e dua na alien me mai bula tu vei keda. Sega. O Jisu o koya na yalo. Ia ena bula vakacava na Yalo ni Kalou vei keda? Rogoca, kaya na iVola Tabu. Ni nona vosa ga koya tiko oqo, a isosomi kei Jisu, a isosomi kei koya na Yalo Tabu, a isosomi ni Kalou. Au na qai tara sara na otioti ni tikina. Kevaka sa tu vei kemudou na vosa dou a rogoca mai na ivakatekivu, matai ni Joni, wase 2, tikina 16. Kevaka dou rogoca na vosa, kevaka dou vakabauta na vosa ka dou rogoca mai na ivakatekivu, ka dou vakananuma na ka dou rogoca taumada, ena qai lako mai na Tamana kei na Luvena, rau na qai mai tiko ga vei iko. Tou sa qai raica na vosa ni Kalou, the written word, ni da ciqoma, ka da vakabauta, ka da muria, talairawarawa kina, sa qai kaya na iVola Tabu, ena lako mai na Tamana kei na Luvena, rau mai tiko ga vei iko. Ni sa ciqomi, da talairawarawa ka vakabauta na vosa ni Kalou, sa ivakaraitaki ni ratou sa tiko na le tolu vakalou. Ia oqo na ka au vinakata meu kaya oqo. Da sa sega ni talairawarawa vua na Kalou, sa sega ni mai tiko o Jisu ena noda bula. Da sa raica tekivu ga mai vei Efeso, me yaco yani na soqosoqo lotu mai Liotisea, sa biliraki vakatikitikituba o Jisu. Ka qai mai raica ko na wase 3. Na otioti ni soqosoqo lotu o Liotisea sa mai tukituki tu o Jisu. I gone dolavi kina na raivotu, o Jisu e tu e lomadonu ni tutu ni cina, na lomadonu ni soqosoqo lotu e Viti. Ia ko sa mai tu i tuba ena taudaku ni soqosoqo lotu, taudaku ni nomu bula, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Right. Raica na Vakatakila na wase 3 na tikina 20. Tikina 19, vosota. Qo ya, qai lai basika mai na tikina 20, nona sa tukituki. O ira kece ga ka sa lomana, ka sa vunauca ka cudruva, mo gumatua kina ka cava? Ka veivutuni. Ka o Jisu segai. Mai Efeso, me yaco i Liotisea. Au sa na vunauci kemudou, au sa na cudruvi kemudou, baleta na vuku ni veika dou vakayacora. Ia dua ga na ka mo dou cakava, mo dou veivutuni. Mo dou lokomi, mo dou mosita na nomudou ca, mo dou mosita na nomudou leqa. Ena yalo ni veivutuni. Me kavoro na yalomudou. Me da sila na lomamudou. Mo dou veivutuni, ena balebale ni veivutuni. E sega tiko tale dua na yalo ni vakadonui keda ni da vinakata me da dolava vei Jisu na katuba. Me da veivutuni vakacava? Qo na cavuikalawa ni veivutuni me da vakayacora. Karua ni Veigauna wase 7 na tikina e 14. Kevaka era vakamalumalumutaki ira, o na noqu tamata era sa vakayacani na yacaqu, ka masu ka gole vei au, ka lesu mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi, ka bokoca na nodra ivalavala ca, kau na vakabula na nodra vanua. Tou na raica eke. O cei e veivakamalumalumutaki qo? O ira na qaravi Kalou matakau. Kevaka era vakamalumalumutaki ira ko ira na noqu tamata, na tamata ni Kalou me ra vakamalumalumutaki ira. Qo dua na vakasama levu ni da vulica tiko na iVola Tabu. O ira tamata ni Kalou era vakanadaku i Jiova. O ira tamata ni Kalou ko ra lomakatakata calacala tu. They have the passion, but they don't have the knowledge. Ia oqo, e kaya na tikina oqo, me ra vakamalumalumutaki ira tale ko ira na nona tamata na Kalou, era sa vakayacani tu na yacana. Qai ra masu, qai gole vei au, ka lesu mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi, ka bokoca na nodra ivalavala ca, ia kau na vakabula na nodra vanua. Kila, au vinakata meu kaya nikua, gauna bolebole, na gauna ni pandemic keitou sa lako curuma, sa oti qo na pandemic. Na yaca ni COVID-19 vou qo sa sega ni pandemic, e? Ko sa endemic. Na COVID-19 sa na tiko vata kei kedatou. Au wilika tiko na nodra vakadidike e dua na vuniwai, o ira na scientist, era kaya na French flu, ena oti ni karua, na matai ni valu levu, ka tauvi vuravura. Oti e lima na yabaki, sa qai kiliataki na Spanish flu mai vuravura. Au via kaya vei kedatou, o ratou na scientist vata ga ratou kaya, na revurevu ni COVID-19 qo, ena sivita na lima na yabaki. Na kena tiko vata kei keda. Kena ibalebale e dua na gauna bolebole sa tiko e liu vei kedatou qo. Sega ni gauna rawarawa. Sa endemic na pandemic. Kena ibalebale ko COVID-19 qo sa vakarau lako mai qo na third jab, na booster jab. Cava tale, what's come next? Ka ga au via kaya nikua, ke dua na gauna e vakatara o lomalagi me da vakamalumalumutaki keda, keda na tamata ni Kalou, ka da soli keda vakadua vei Jisu. Sa kena gauna sara ga. Tou na raica na ka e volavola tiko kina na yalo ni parofisai ena iVola Vakatakila. O Jisu a tu i lomadonu ni tutu ni cina. Ni oti na volavola nei Jisu vei iratou na soqosoqo lotu e vitu, o koya sa biliraki ena vuku ni itovo kei na ivalavala ena loma ni soqosoqo lotu e vitu. Sa lai tukituki tu o koya ena mata ni katuba. E vakamamasu ko lomalagi vei kedatou nikua, me da dui vakamalumalumutaki keda vua na Kalou. Ena bula kina na vanua, ena bula kina na matavuvale. Ka gole vei au ka lesu mai na nodra ivalavala ca. Kila, e dua na reform levu keitou lako curuma tiko vakamatavuvale nikua. O yau e 10 tale na taciqu kei na ganequ. A dui vakawati kece, sa vakaluveni kece. Keitou le 11 kece. Dua na ka na binibini vugoqu kei ira na vakataka tiko mai ra luvequ. E vica, voleka ni va se lima na matavuvale era sa living in together, se bera tu na vakamau. Yaco mai na noa, sa rua sa vakamautaki, sa vo tale tiko e tolu. Au kaya vei iratou, sa sega ni vinakata o lomalagi na tiko ni valavala ca. Na nomudou ivalavala ca kemudou se bera ni kemudou tiko butobuto oqo, dou na kauta mai na leqa ki na neitou matavuvale kece. Ena leqa na neitou vanua, ena leqa na neitou matavuvale kece. Baleta ni nomudou vakamenemene tiko na ivalavala ca. Dou kakua ni nanumi kemudou ga. Nomudou ivalavala ca ena cokoti keda vata tou kece vata na lewe ni matavuvale. Rogoca kaya kina iVolatabu, meda vakamalumalumutaki keda. Gole tani mai na noda ivalavala ca. Lesu vua na Kalou. Na Kalou sa yalataka o koya na vakabula na noda matavuvale kei na noda vanua. Kaya o Jisu, o yau na katuba. Ke ko vakamalumalumutaki iko, kevaka sa curu kina e dua na tamata, o na curu vakacava? Mo vakamalumalumutaki iko, sa na qai curu o Jisu. Ena vukuqu ena vakabulai, ka na dau curu mai, ka na dau curu yani ko na kune kakana. Ena tikina e 10, ena Joni na wase e 9. Tikina e 10, sa sega ni lako wale mai na daubutako, me butako ga ka ravuravu ka vakarusa, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu. Right. Iko na raica na tikina e 10, e sema ni talanoa mai na tikina e 9. Kaya o Jisu, o yau na katuba. Me ko curu kina, matai, o na vakabulai, ka na dau curu mai, ka na dau curu yani ko na kune kakana. Kena veibasai o Setani. Lako mai o Setani me vaka na daubutako, me ravuravu, me vakarusa. Ia kaya o Jisu, au sa dolavi iko o yau na katuba, ni ko curu kina, o na vakabulai, o na dau curu mai, ka na dau curu yani ko na kune kakana. Ni ko sa lako donu ki na katuba donu, o na vakabulai. Rogoca, na vo ni nomu icavuikalawa, e sa nona itavi na Kalou. Dou rogoca na vosa au kaya vei kedatou nikua. Ni ko sa vakabulai, Ko na dau curu mai, ka na dau curu yani, ko na kua ni kakana. Matai, mo vakila ni ko sa vakabulai. Ko sa tu vua na Luvena, sa tu vua na bula. Kena ibalebale ni ko sa vakamalumalumutaki iko mo curu ki na katuba donu, o sa na vakabulai. Na vo ni nomu bula, o na dau curu mai, ka na dau curu yani, ko na kua ni cava, kakana. Qai kaya o Jisu, au sa lako mai ya me rawa na bula, ia me na rawa vakalevu sara. Au vinakata meu kaya, e via vakadaberi kedatou vakadodonu, me vakadodonutaka na neitou rai, neitou cavuikalawa, ni vakabauta na Gone Turaga o Jisu ena Siga Tabu vinaka nikua. E rogoca oqo. Ni ko sa vakamalumalumutaki iko mo curu ena katuba, ia o Jisu na katuba. O Tevita sa vakaraitaka oti mai na Same 24. Lift up your heads, O you gates, and lift up, you everlasting doors. The King of glory shall come in. Who is the King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Alright? Kemudou na katuba sa sega ni oti rawa. Dou dolava na katuba me curu mai na Tui vakaiukuuku. O cei na Tui vakaiukuuku? Na Turaga, na Kalou kaukauwa. Na Kalou sa dau ia na ivalu, sa qaqa ena ivalu. Raica oqo na vakasama levu kedatou raica tiko na siga vinaka nikua. Na gauna eda curu kina ki na katuba, me sa Turaga ni noda bula o Jisu, me sa yavu ka senita tale ni noda bula o Jisu. Raica na ka e yaco. Ena sa tiko oqo ko na Tui vakaiukuuku. The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Au vinakata meu kaya, ni gauna sa iko curu donu ki na katuba, ka sa mai Turaga ni nomu bula o Jisu, na vo o na dau curu mai, ko na dau curu yani, ko na kua ni kakana. Totoka na vakanananu ya, o koya e gumatua ena ivalu. Na nomu ivalu kece ena valu kina na Gone Turaga o Jisu. Ya na vuna e kaya kina o koya, o na dau curu mai, ko na dau curu yani, ko na kua ni kakana. Baleta o sa curu donu ena katuba donu. O Jisu sa na yaco me valu ena vukumu ena veisiga. Au tara mada ga e rua na kena vakaraitaki mai na Veiyalayalati Makawa. Ni ka me baleta na kemu kei na memu kei na nomu bula ena veisiga taudua, veisiga taucoko. A sa nona itavi na Turaga, o koya sa tiko ena lomamu, koya sa liutaka na nomu bula. A rogo na neitou Sabbath School lesson na tikina oqo. Lako Yani wase 14, tikina 13 kei 14. A sa kaya vei ira tamata ko Mosese, mo dou kakua ni rere. Ni tu vakadua, ka vakaraica na veivakabulai i Jiova ena cakava vei kemuni edaidai. Ia ni dou sa raici ira kai Ijipita edaidai, ia dou na sega ni raici ira tale ka tawamudu. Ena vala ena vukumudou ko Jiova, ia dou na tiko lo ga. Me ra sega ni rere vakacava ni sa voleka tu na nodra vakamatei. Ia lomalagi e kaya mai na gauna vakadomobula, gauna rerevaki ni bula, gauna ni tavutu ni bula, na gauna ni leqa ni bula. Meda tu mada ka raica na veivakabulai ena cakava o Jiova vei kemuni edaidai. Ko e tu vua na Luvena, e tu vua na bula. O Jiova e cakava na veivakabulai. Na kaya na tikina e 14. Ni dou sa raica na meca edaidai, dou na sega ni raici ira tale ka tawamudu. Kila, e so na dredre na keda meca, na noda leqa, sa balavu na noda vakaraica tiko mai, e? Levu na gauna na keda meca sa muri keda mai vakabalavu. Yalovinaka. Yalovinaka, tu mada vakadua. Kakua mada ni na nuiqawaqawa, na lomaleqa. Tu mada, raica na veivakabulai ena cakava vei kemuni o Jiova. Otioti ni muni raica, ni na sega ni raica tale. Baleta na cava? Ena vala ena vukumudou ko Jiova, ia dou na tiko lo ga. Tiko lo na kena ibalebale, o iko na qoroqoro ga. O iko na kurabui ga ena Kalou, nona levu na Kalou oqo. Ko na dauniveibuli ko a kaya mai liu mai cake. Ko ga na dauniveibuli, ko na veivakabulai ena veisotavi. Ena cakava tiko na cakacaka veivakurabuitaki ena nomu bula. Kakua ni raici iko ena gauna oqo vei kemudou na luve ni Kalou. Iko na raica na kopati, iko na yalolailai. O na raica na nomu taga, o na yalolailai. Ni ko raica na nomudou lewe ni matavuvale, o na yalolailai. Kakua ni rai vei iratou na nomu matavuvale. Kakua tale ni rai vei ira na tamata. Baleta o ira tamata e tu ga e doka ni ucudra na nodra icegu. Rai vei Jisu, o koya na dauniveibuli ena gauna oqo, mo vakabulai. Baleta o koya ena vala ena vukumudou. Dua tale oqo na Karua ni Veigauna wase 20 tikina e 15. Keitou a tara tiko na vakasama vata tale oqo na rogo vanua na macawa sa oti. Ni rogoca kei kemuni kece na Juta, kei kemuni tale ga Jerusalemi, kei kemuni Josifati na tui. Sa vosa vaqo vei kemuni ko Jiova, ni kakua ni rere se taqaya ena vukudra na levu oqo. Sega beka ni kai vata tale ga vei ira na Isireli mai na bati ni Wasa Damudamu. Dou kakua ni rere. Ni na ia na veivakabulai ko Jiova. Ia kaya tale ga, dou kakua ni rere se taqaya ena vuku ni dredre se na leqa. Ko sa tuva ivalu mai qori kina o ira na Amoni kei ira na Moapi. Ni sa sega ni nomudou na ivalu, sa nona ga na Kalou. Kila na vola vata kila e vakaraitaka tiko vei keitou, e rawa vakacava ni mai valu na Kalou ena vukumu ni ko sega ni curu tiko na katuba dou. Kaya o Jisu, o au na katuba. Dou curu mai, dou vakamalumalumutaki kemudou. Ni dou sa cakava oya, dou na dau curu mai ka dou na dau curu yani, dou na kune kakana, baleta na cava? O koya na Turaga ena valu tiko ena vukumu, ena ka o na kania, na ka o gunuva, ka o na sulumaka, na nomu cakacaka, nomu matavuvale, nomudou bula taucoko. Ena valu tiko na vukumudou na Kalou, na Turaga. Kurios, supreme in power and authority, na Kalou levu na dauniveibuli, o koya na mai valu tiko na vukumu ena veisiga. Amen. Kila na ia na iyaloyalo ni vakanananu keitou raica tiko na mataka ni siga nikua. Meu tinia ena siga levu nikua, me vaka na ka sa volai, ena sega ni bula tamata ena madrai duadua ga, sa bula ga ena vosa kece ga ni Kalou. Dou na raica cava na vuna mai tinia kina na rua na tiki ni Vola Tabu. O koya me qai tudei ena lomamudou na ka dou rogoca mai na ivakatekivu. Kevaka sa tu ga e lomamudou na ka dou rogoca mai na ivakatekivu, dou na qai tu ga vua na Luvena, vua tale ga na Tamana. E cauraki tiko mai cake na vakasama i cake. Koya ga sa tu vua na Luvena, sa tu vua na bula. Koya ga sa tu vua na Luvena, sa sereki. Ia eda na sereki vakaidina. E tou sa qai raica kina na gaunisala me tu kina na Luvena, me da tu vata kina kei na Luvena. Gaunisala cava? Ena sega ni bula tamata ena madrai duadua ga, ena bula ga ena vosa kece ga ni Kalou. Right. Matai ni Joni wase 2 tikina 15. O koya oqo me qai tudei ena lomamudou na ka dou rogoca mai na ivakatekivu. Kevaka ga sa tu ga vei kemudou na ka dou rogoca mai na ivakatekivu, me tudei tu ena lomamudou, dou na qai tu ga vua na Luvena, vua tale ga na Tamana. Na Kalou levu, na Gone Turaga o Jisu kei na Yalo Tabu, o ratou na mai turaga levu ena lomamu ka ratou na valu ena vukumu. Kevaka o sa ciqoma ka vakadinata na vosa ni Kalou, ka tugana na vosa ni Kalou, the written word will becomes the living word. Na ivakadinadina ni ratou sa tiko na lewe tolu vakalou ena nomu bula, me ratou turaga, ni ko sa rogoca na vosa ni Kalou ka cavuikalawa mo talairawarawa ki na vosa ni Kalou kece ga. Kila oqo dua na vakasama au via mai tinia tiko kina na neitou veiwasei ena siga levu nikua. Me da dau dolava na lomada ki na vosa ni Kalou. Ni da sa dolava na lomada, da sa dolavi keda vei Jisu. Ia o Jisu na katuba ni vakacegu, na katuba ni bula. Koya na katuba ni bula tawamudu. Koya kaya, au na sala, na dina kei na vu ni bula. Ni da dolava na katuba ni lomada, o sa dolava na katuba vei Jisu me mai turaga ni nomu bula. Ena gauna eda tugana kina na vosa ni Kalou, eda sa tugana kina na turaga, na veivakaturagataki ni lewe tolu vakalou, me ratou sa mai yaco me turaga ni nomu bula, ka ratou na valu ena vukumu kei na nomu matavuvale ena veisiga taucoko. Ena mataka ni siga nikua, au vakavinavinaka vei kemudou na luve ni Kalou tou tiko rawa nikua, me bolebole vei kemudou nikua, tou cavuikalawa vakatamata yadua ena bula, ni nodatou vakasaqara na vosa ni Kalou, tou tugana, tou cavuikalawa ena dina ni vosa ni Kalou, baleta tou sa na taubale ka lako vata kei na Kalou ena veisiga kece ni nodatou bula. Meu kaya tale, me vaka e kaya vei ira na Isireli mai na bata ni wasawasa, vaka kina vei Josefati, vei ira na Isireli ena gauna nei Josefati. E sega ni nomudou na ivalu, e nei Jiova ga. Dou tuva ga, na valu na vukumudou na Kalou. E mai na bati ni wasawasa, dou na sarava nikua na veivakabulai Jiova. Dou na raici ira kai Ijipita, dou sa sega ni raici ira tale. Baleta sa nei Jiova na ivalu. E sa nuitaka ena mataka ni siga nikua na veivakalougatataki ni nona vosa na Kalou. Mo dou na rawa ni tomika na ivalu ni nomudou bula kei na nomudou matavuvale e nei Jiova. Dou kakua ni siova na ka e nona. Kemudou, na nomudou cakacaka ga, mo dou vakamalumalumutaki kemudou na yalomudou, dou masu vakaveitamani, vakaveiluveni na siga nikua. Kaya, Turaga, keitou sa ivalavala ca. Keitou dau cakava e levu na ka e sega ni vakaroko, yalovinaka. Ni tauri keitou me keitou nomuni. Na ivalu ka tarava e sa na nona ivalu na Kalou, dou na marautaka, dou na vakacegui ka dou na vakalougatataki kina ena vo ni nomudou vakatawa ka waraka tiko na nona lesu vakarua mai na Gone Turaga. Sa noqu masu ni na ceguva na Kalou na nona vosa ena Siga Tabu vinaka nikua. Sa dua saka mada ga na neitou masu. Keimami tacake tale vei kemuni Jisu ena vakamuduo, ena vakavinavinaka. Na Kalou levu sa dau tu raviti keimami ena veigauna kece ga. Jiova Sama, na Kalou sa dau taleva oti mai na neimami veisiga. O ni sa dau Kalou, sa dau tiko vata kei keimami nikua, Imanueli. Na nomuni duru o kei na duru bukawaqa e liutaki keimami na bogi kei na siga. Qai kaya na nomuni vosa, o ni sega ni sosovu se moce na nomuni wanonovi keimami, na nomuni qaravi keimami. Vukei keimami Turaga, ena dina levu ni kemuni na Kalou sa dau tu raviti keimami ena veigauna kece ga. O ni qai yalataka na nomuni vosa nikua, ni dau valu ena vuku i keimami. O ni kaya, kevaka keimami curu ena katuba, keimami na dau curu mai ka na dau curu yani, keimami na kune kakana. Ia ena taumada na neimami vakabulai. Tamaqu, ena mataka ni siga nikua, ni solia vei keimami na yalo e lokomi, na yalo e malumalumu, na yalo e dasila. Ia kevaka keimami sega ni rawata ena neimami kaukauwa, yalovinaka na Kalou, na nomuni loloma e vorolaki kina na yalo vatu, na yalo e sega ni vakalewe, na yalo e veivakaisini dau tu ena neimami bula. Yalovinaka na Kalou, ni vakasulumi keimami na yalo e vou, me rawa ni keimami kilai kemuni tale. Na vakalevu Turaga na yalo ni veivutuni, o ni na rawa ni teivaka ena loma i keimami ni siga nikua. Me keimami raica na nomuni lagilagi kei na nomuni levu kei na nomuni cecere. Ka me keimami vakila na neimami tawa yaga, keimami vakaiyalayala ni keimami ka buli ena mataka ni siga nikua. Vakasukai vei kemuni na lagilagi, na dokai, ka vakasukai ira na luvemuni ena nomuni loloma kei na nomuni veivakacegui ena siga nikua. Keimami sa cuva ena vakavinavinaka ka masu vei kemuni Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Na, au vakabauta ni da vakavinavinaka ni rawa ni da ena vuku ni tukutuku ena mataka vinaka nikua. Taumada vakavinavinakataka na Kalou ni solia tu na bula vinaka vei talatala. Vaka kina na itukutuku eda rogoca ena mataka vinaka nikua. Kila ni sa da bolei keda kece na lewe ni lotu. Na leqa, na dredre, se cava eda tagica, se cava eda lomaleqataka, na ivalu e nona na Kalou. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki tale. E nona tiko na Kalou na ivalu. O keda ga meda lomarawarawa, lomavinaka, e yalovinaka tiko na veigauna taucoko. Ka da soli keda vakaoti tiko vua na Kalou. E vakayagataki keda tiko na vakataotioti ni gauna. Levu ni vosa ni vakavinavinaka e keimami cauraka na mataka vinaka nikua. Sa vakatoka yani kena levu. Au vakatetea na vosa ni vakavinavinaka vei keda na lewe ni lotu, vinaka vakalevu na sema mai. Vei kemudou mai Navosai, mai River Road, mai Qaranivalu. Vaka kina mai Namadi, sema tiko mai na mataka nikua. Na Wainibuku, i Rabarua, i Nadawa. Vaka kina vei Adi, sema tale tiko mai na mataka vinaka nikua. Vei Nau, vei Busi ga, Buruci, vinaka vakalevu tale ga Buruci. Ka tale kina vei Anare, na vuvale, vinaka vakalevu na sema tiko mai na mataka vinaka nikua. Sa noqu masu ni Kalou e sa na vukei keda ena vuku ni tukutuku eda rogoca na sigalevu vinaka nikua. Me yaco tiko, me vakadeitaki tiko na noda bula. Se ivalu cava ga eda sotava, eda na raica tiko na Kalou, o koya e nona tiko na ivalu, o koya tale ga e vakayaragitaki keda ena vakataotioti ni gauna oqo. Levu ni vosa ni vakavinavinaka au rawata rawa vei keda na yakavi vinaka nikua. Sigalevu vinaka nikua, sa vakatoka yani kena levu. Vinaka vakalevu. Vinaka. Emeni, vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka.